Nyob zoo nrog rau ib tsoom niam kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus thiab huv tib si yom. Zoo siab hnub no kawg nkaus na, hnub no lawv noj tsiab nyob nram nroog peb lub teb chaws Nyab Laj thiab. Ces hnub no kuv yuav mus ua si seb nram ko muaj dab tsi na, nej tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg, tsoom nkauj muam nraug nus tib si, caum kuv qab seb mus nram ko seb yuav zoo li cas na. Tsa ces tuaj txog kiag ntawm no na. Txog kiag rau pem no, lawv ua si rau pem no na. Lawv ua si rau pem no. Tiam sis mas tsis nkaus tsis tau muaj Hmoob tuaj thiab, kuv tuaj ntxov thiab na yom, ces tau ib pliag seb Hmoob tuaj coob na. Nyob rau saum no ntsia mus hauv ces coob tiag tiag na, tiam sis tam sim no ib nrab mus tsev tag lawm. Ib nrab mus tsev tag na. Peb nroog Diam Npias ces zoo li no xwb os. Txhua xyoo ces lawv tuaj ua si tej no ces yeej ib yam li no xwb na. Coob tshaj plaws yog tub ntxhais hluas lawv nce mus si rau saum no yom. Mus toj thoob puag pem na tiam sis sab sab li nyob tsev nta xwb rov qab. Tam sim ces ib nrab mus tsev tag li lawm na. Mus saib seb yawg Tsooj seb ua cas yuav chim tag npaum li. Twb tuaj txog saum no ces nkees ces cia li tsis nce tuaj saum no li na. Cas nkees luaj tsis nce saud mas. Koj tsis mus thiab cas? Mus txog saum ib ntas rov qab. Nyuaj siab los? Tsis nyuaj thiab tag. Thov peb lo lus seb. Tsis nyuaj ne, tab nkees nkees mus. Nkees mus. Ib yam li nim no xab hawv, tag kis nuav noj me ntsis quav xwb tsis tshaib plab. Noj mov tsis noj mov, noj quav yam tsis tshaib plab, tag kis no tsis tau noj tshaw. No nej pw twg na? Pw nram, tsaus nrad, nram tsev so nrad. Su tsis tshaib plab. Tsis noj mov kom txog tam sim no yuav mus noj su lawm. Tam sim no ces txog caij mus noj su, yuav txog caij noj su ces nyob ib pliag peb nyob no thaum ib pliag peb mus noj su na. Hnub no zoo siab Npaj Xeeb wb tuaj ua si rau Diam Npias no ces kuj yog ib qho lom zem thiab tab tiag tiag mas lawv tom cov suab nruas ntau, yog tuaj no tsis tau hauj lwm dab tsi. Ua cas koj xob plhu npaum ob lub paj thiab na? Sab no ces yog lub cim no ces qhia tau tias hnub no peb tuaj koom cov tub ntxhais hluas kawm ntaub kawm ntawv tsiab peb caug nyob rau hauv Diam Npias phum thawj thawj zaug. Ho sab no ces hais tias nraug Hmoob kev teb no ces nyob deb deb tuaj na. Nraug Hmoob zoo nraug na, ntxim hlub kawg zoo nraug kawg. Lawv thiaj muab lub paj nplaum kiag tias nraug Hmoob zoo nraug no na. Nyob tim lawv pom seb. Es tas tas na. Koj tsis nrhiav tau hluas nkauj rau koj los? Tuaj txog no es twb tsis muaj ib tug hais tias yuav nyiam yus li es. Ces laus ces tsis cab tab sis koj hluas ces nrhiav koj. Lam tuaj si tej no seb saib hluas nkauj mus kev ub, xwb tus ncej qab dawb paug xwb nawb. Ua yog ntxias lawv xwb mas yus twb lom zem li ntag. Peb mas los deb deb los ya nyuj hoom ob peb hnub peb hmo los li mas. Tos kuv thaij lawm koj. Tos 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 tos, yuav hais koj mas tos kuv thaij rau. Tam sim no ces tav su na lawv mus tsev tag li lawm yom. 3000 khau. Hais ob peb lo lus rau kuv cov phooj ywg seb. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces sab los nyuj hov peb nuab peb mas sab tas li, ib hlis hnab no ces hnyav hnyav, ev los ev nqa los nqa, peb tuaj tsiab pab ev thiab pab nqa thiab kom sib zog thiab tsis nyob hauv xyoo ces peb tsis nyiam thiab ces thov caw nej cov phooj ywg nyob deb nyob Meskas teb nyob qhov twg teb los tuaj tau tuaj koom nrog peb tsiab peb caug nyob ntawm teb chaws Nyab Laj Diam Npias no na. Thiab xyoo tshiab ces thov koom ib tsoom phooj ywg noj qab nyob zoo, cov tsis tau muaj tus hlub los rau siab nrhiav tau tus hlub, kuv li los laib koj poj niam tej no los ho ua neej sib hlub xwb na. Zoo siab tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Qhov no yog peb tus npawg npawg Nkees Khoo na yom. Kuj tias tau ib lub npe zoo kawg nkaus li thiab. No yog peb tus tub uas tas lauv zoo saib tshaj plaws na tsoom phooj ywg, nej txhua tus saib los ho pab txhawb nqa thiab. Tom ntej no tus npawg tseem ua ntau movie rau peb sawv daws tau saib na. Thiab uas tam sim no peb teb chaws kuj muaj ib khaum mob es cov npua mob mob na yom, mus pab cov npua mob. Thiab xyoo no npua kim kim yuav tsis tau mus noj peb caug yom, pab kom tsav txim tau peb caug. Tus yawg hlob no los tim Meskas los nqa cov nyiaj no los yuav npua, cov npua tuag rau Nyab Laj noj peb caug. Tsis thov ntog los koj los ib zaug tim Meskas los txog peb teb chaws Nyab Laj tias ces thov ib nyuag puas dollar coj yuav ib tug npua tau ua dab peb caug. Thaum hlob los tim Meskas los mas tus pas no mas ntev ntev no, los txog ces luv, los ces luv no, los txog ces luv no, los txog ces luv no ces zoo ntim hauv hnab, los mas zoo ntim hauv hnab. Kuv los tim lub zos lawv tias tus mis tag los no, lub zos lawv ua tias tus mis tag no, tus mis tag, tus mis tag mam los, tus mis tag, lawv tias tus mis tag no, yog lub zos wb los lub zos Minnesota na, tus mis tag, tus hlob pom Donald Trump na, lawv tus tổng thống Donald Trump, tus Donald Trump na, nws tij laug pom kuv yog nws tij laug kiag. Wb tseem hais tias muaj nyiaj, koj yuav coj koj tus zaj tso peb lub pas hem txwv li os. Thiab tseem mus nrog nws ua ib qho concert, wb yuav ua kev mus saum lub hli thiab lub hnub mus saib hnub qub. Ces kuv ntag, kuv yog cov nyiaj ces ua nim no tsev ntim tsheb thauj tsis tas, tso ngân hàng lawv tsis yuav li, tso ngân hàng lawv yuav tsis tas, thiab wb cov tsev wb yuav tau ntau ntau tsis muaj neeg nyob, xav los tos nej cov Hmoob uas nyob Nyab Laj teb, wb tsis muaj tsheb, peb ya xwb, yuav xav mus ces ya mus, ya li cas lawm, ya ces tsis yog no, tsis yog ya li ko mus sawv teb theem tag sib sib, ya los no hauv los xav tias tuav ob lub vab ya no yog. Ces mas hais ces yuav maj mus pab cov nyias muaj nyias hauj lwm ces nyias mus nyias na. Hais noj qab nyob zoo rau kuv tso. Ces ntawm no tam sim ces lim thiab yuav mus tsev lawm, npaj yuav mus tsev thiab. Mus txog los kaj ntug nag kis tej muaj dab tsi ho thaij rau nej sawv daws tau saib nawb. Tav cov tsev siab siab kawg nkaus li. Tseem ib pab cov niag uas muaj li 40 txog 30 xyoo xwb na. Peb cov no, peb xeem na peb cov no mas nyuam qhuav yug tag kis no, peb twb hlob nag hmo lawm. Es tiag tiag, es tam sim no yuav mus twg no? Tam sim no ces cov nyiaj no ntau hwv lawm ces yuav mus pauv nyiaj, yuav mus pauv nyiaj. Mus pauv tom thab nab qha lub npeej. Tam sim no lub hnab nyiaj no ntau yuav nqa mus pauv nyiaj twg peb tau yuav mus no. Tsis tau ces coj pauv tom kuv tsev. Pauv. Nyiaj Nyab Laj koj muaj ntau, ho nyiaj Meskas mas tsis muaj yog. Yog nyiaj Meskas los mas koj mam pauv rau yawg. Yog qhov los tim Meskas los thiab nyiaj no ntau li os. Peb mus noj fawm ces muaj ib daig ib phav os, tej ntawd ces Nyab Laj tsis muaj ntxiv los. Tsis pub yuav coj pauv thab nab qha. Thiab yuav coj los peb yuav nyuj yuav twm cov noj peb caug li. Nrog peb sawv daws mus nawb. Los ntawm no mas. Tsam ces npawg Txooj thiab npawg Pov peb yuav mus noj su na, tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws nrog peb mus thiab. Mam mam mus. pais lawm. Muab. Ua na, cov niam cov txiv sawv daws nrog peb mus na. Mus tom npais pov, muab npais pov tom. Npawg Koob, muab. Ces peb los txog ntua ntawm npawg Pov qhov chaw nyob lawm. Npawg Pov thaum koj nyob ntawm no los? Nyob tod pem os. Zoo siab kawg nkaus nawb tam sim no ces. Zoo siab kawg thiab, hnub tav su ces los so koj ntag lauj. Tsam no ces los txog ces nyias tshaib nyias plab li na, nyias qw nyias lub plab tias tshaib tshaib plab. Ob lwm ib hnub no ces tshaib plab kawg li na. Mus saib mus ncig xwb los tshaib plab. Cas neb nqa yuam sij ntev luaj, peb laj tos tshaj li. Poj niam tsis tau kev tawm rooj li cas. Mus seb, mus seb lub vaj tsev. Es nej sawv daws nyob ke no los npawg? Nej sawv daws nyob ke lub tsev no los? Nkag mus tsev nawb. Vaj tsev zoo tiag tiag na. Tsam no ces tiav na, ua tau zaub mov tiav tag lawm na. Tsam ces kuv cov me phooj ywg tus twg los tshaib tshaib plab kawg nkaus li lawm. Zaub mov ces Xeev Vaj no yom. Ua tsaug nawb. Hnub ces peb tuaj si nram noj tsiab nram peb lub Điện Biên thiab yom, tuaj si nram ko ces peb cov kwv tij kwv npawg ib co niag uas kuj hais tias ua YouTube tas li na tuaj sib ntsib no thiab. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, ua ib qho me su ces peb sawv daws yuav noj su tag ces nyias yuav mus nyias vaj nyias tsev, nyias yuav mus nyias hauj lwm. Tab tsis luag twg peb tseem nyob ua ke ces muaj dab tsi peb hu sib tsham thiab ces laib kawg. Laib na, tam sim ces peb sawv daws noj na. Cov me kwv tij sawv daws los zaum no seb, los zaum no caw nej txhua txhua tus cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tib si na, caw nej los nrog peb noj mov thiab na. Tag kis noj me ntsis quav thiab tshaib plab. Cov phooj ywg tuaj ces kev deb deb thiab ces tej tus los sawv ntxov tuaj, pluag txhais tej zaum tsis qab los noj thiab ces lawv tsis noj thiab na. Ces tam sim no ces tshaib plab li lawm thiab ces sawv daws los noj. Caw peb sawv daws noj mov na. Peb tsib leeg, nej plaub leeg pem ko yog? Tib tsoom. Tej niag zaub no peb nyob Meskas teb tsis muaj noj, los txog teb chaws no peb qhia qhia yeej yuav noj ntau zog ntag. Ua li ntawd ces koj sib noj zaub me ntsis tso. Ces no npawg Pov, ces nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tib si na yom, sawv daws los nrog peb noj mov ua ke. Noj nawb, noj mov nawb. Xws li zaub muaj, noj seb saj thiab cov zaub qab li cas. Ntshe cov zaub no ntshe daw ntsev xwb cov me kwv tij. Tib txooj lam noj na, cov zaub no tsis tshem li os. Cov zaub ko ces kuv yeej tsis tshem li ces. No nws ntshe lam noj cov qe, cov qe daws xwb. Qe no pub rau tus npawg tiam 21 no, cov phooj ywg tag nrho tib si, tab sis yog kuv noj lawm. Tus pem no yog npawg Nab Ntsuab na, pem no na. Tiag tiag mas nej xauj YouTube, nej xauj YouTube mas nws yog ib tug neeg uas txaus ntshai heev na, tiam sis mas tawm kiag saum neej no mas nws kuj ib tug neeg keej kawg, hais lus zoo kawg na. Cov do laub no mas niag tsis muaj khaub mas Nab yug tsis tau lawm, Nab ua ib tug nkhaus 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 li no ces nws mus tsis tau ces lawg qwm ces lais mem loo. Tab sis mus tom khaub mas nws daim Hmoob ko taw Hmoob cawm tsis tau. Peb coob coob ces peb ua ob tsum noj. Li no xwb na, kuv noj mov thiab ces noj tag muaj dab tsi los kuv thaij rau peb sawv daws tau saib na.